Kuvaho ihinguriro Brauti rishiriye ku isoko ikinyobwa gishasha Amstel Bright, abihereza ibinyobwa bihingurwa n'iryo hinguriro bavuga ko ari inkurikizi ziriko ziribonekeza ubu. Zimwe muri izo nuko abadandaza bariko barahindagura ibiciro ku binyobwa nka vyose, kandi vyari bisanzwe bifise ibiciro leta yabishizeko. Bagatangazwa n'ingene abadandaza bo mu gace kamwe bashobora kudandaza ikinyobwa kimwe amafaranga atandukanye. Amubwiza ibiciro vy'inzoga n'ukuri nakayobera abahinga, kuko aho usanze ngaha kujya kane usanga umwe ari akubwira ngo amuseri nshasha ni 5,000, ahandi ugiye ugasanga ngo amuseri nshasha ni 6,000, kandi twari tuzi ko igiciro ca leta ari 5,000. Tugiye tukaraba twaje usanga primus iri ku mafaranga 5,000 nyene 4,500. Usanga amuseri ya kera wigura amafaranga 8,000 10,000 hagati y'ivyo. Bari bumwe usanga no musari badugije ejo hakaje kuri prix normal ngabo si bose Bright vyofuma gato 5 bazwa ari prix ya leta ngari usanga yishiye ko ibindi ngavye nibisanzwe hanya abarundi banywa bagaya bose baguma banywa baragaya bwabo bavuga ati nta kundi zana no kugira gute cyo nosaba gusa leta ko yokoresha inguvu abatware badutwara ngaha muri aka karere mu bukazi bakabikurikirana. Uyu mudandaza wewe abona ko ikibazo ari uko kuva Amstel Bright isohotse ibindi binyobwa bitasubiye kuboneka nk'uko vyahora. Inzoga zirahari kabisa. Yego. Ubwo gusa ikibazo primus na badge. Ziboneka gake. Umuntu akirangura uko ashatse kandi n'abandangura igaziyo 15. Azidonaza umunsi umwe. Yego. Ubu bampaye zibiri cyangwa zitatu bampaye nyinshi. Umva natangaza 15 umva nose akuzidonaza gute. Amusena nayo nyene zimwe za kera igihe kera ibonetse rero bishatura 1500 nabone ubu zibonetse bampimwe canke zibi. Kandi ndageza kudandaza ona ngizi zose zuzuye izi. Ona ko zuzuye zimwe zishasha. Yego. Izi zose naho ku munsi we byakwa biheze. Iyo zibi za kera. Naho biruko abakunzi bagacupa bomenya ko mu kiringo c'imisi 10 kuva kwigenekezo rya ndwi gushika ku rya 17 uyu mwaka, Burundi yamaze kumenyesha ko itazoba iriko irahingura inzoga zo mu bwoko bwa Amstel nshasha canke yahora zo mu icupa rya santilitiro 65 kuko hari ibikoresho iriko irasubiramo.